Hallelujah. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin hi kan van ṭha khun. Hika kan pa bik a hlan ahcun sa kan rak ti, evangelist kan rak ti, cun reverend rak si, atu hi bishop ti, Bishop Dr. C.K. No Chum ti si. Upa deuh nih cun kan rak theih dih lai tiah ka ruah. Mino deuh nih hin cun nan van theih ding ah Rangoon i ummi minthang taktakmi Reverend Dr. Thawng Tha Thang, Thawng Tha Thang i a pa khi a si. Le mino deuh nih hin cun Saya Thawng hi rak theih deuh a si. Kannih upa caah cun hi kan pa bik hi kan theih zungzalmi a si. A bik in biaknak lei ah kan pa a si. Thantlang peng Hakha peng ah cun hrinṭhannak a rak chim hmasat bikmi harnak zong tampi a rak kan tuarpiakmi pa a si. A voikhatnak a thawngṭha chim hi Tlangkhua ah tang sarih ka cawn lio ah ka rak theih ve. Zei a chim kha cu ka fiang ti lo nain vei ah kan upa pakhat nih a rak duh lonak kong he ka pawng i a rak chim lengmang mi kha ka rak theih le cu hrawnghrang cu tampi a ton lai a tuanbia ah hin. Cun a tuanbia a konglam hi chim awk tampi a um i kan chim ahcun thawngṭha chim caan zong a neih lai lo caah khan Pathian nih a hmanmi pa a salpa a si. Zohchun awk tlak taktak a si. Lam tampi in zohchun awk tlak a simi cungah mi nganpi ah Bawipa nih a cawi ko nain toidor mi pa a si. Hihi zohchun awk tlak taktak, cawn awk tlak taktak, thlarau lei kan pa a sinak a lang ti hi keimah pumpak zong nih ka cawn ve i ka upatmi a si ti kha theihternak van chim ta ka duh. Tutan hi an kan tlawng a darling he sile darling kha na dir ko cang nan zaangfahnak te van dir ta rih hnik law kan kut van bengh piak rih hna usih law kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm. Bawipa nih nan rat lei ah an hruai hna bantukin kil lei zongah in hruai rih ko hna seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian na salpa Bishop Dr. C.K. No Chum le a innchungnu zong kan sinah na van hruai hna i kan i lawm tuk ka pa na min thangṭhat in um ko seh. Na sal le hna hi caan saupi kan ram le kan miphun ah na thawngṭha phuang dingin na rak ti hna i hngawngṭhiamtu an si ti zongah auh khawh an si. Kan Pathian harnak phun zakip chungin lam na hruaimi hna, cungah na cawimi hna, nangmah thawngṭha ai tlaih i na biatak a dirpimi hna nun a si zia kha nihin zongah kan hmuh hna i kan i lawm. Nihin ah na thawngṭha a chim tikah voidang ah na hman tawn bantukin van hmang ṭhan rih law Thiang Thlarau nangmah nih van chimpi ṭhan rih law nihin i a rami hna online in a kan telpitu hna siseh hika tlang thiang a rami hna dihlak kan dihlak caah hin thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan in nawl i na pek hrimhrim lai ti zong hi kan zumh i na salpa le innchungnu zong upatnak kan pek hna i an cungah kan i lawm tuk ti chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Kutbeng buin sawm hna seh. Ka sinak leng piin theihternak a ka tuahtu kan senior pastor cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Theihternak a ka tuahmi kha a ṭhat tuk caah tlawmpal te cu nan hna nan von tun deuh men lai tiah ka ruah. Cucaah cun na cungah kai lawmh khunnak kha si. Kum 50 bak a chim ka chim cang i a chim zong ka chim lo i ka vuai khawh lomi Pathian velngeihnak. Cu cancan ka chim ko nain Khrihfa sinak kum 50, kum 80, kum 40 a si cang nain Pathian velngeihnak atu tiang a pem kho lomi minung an tam tuk rih. Cucaah cun chim hi a herh peng fawn. Cucaah cun chim a hau. Cu Pathian velngeihnak cu nan sinah tutan ah chim kho dingin Pathian nih caanṭha ka pek caah Hallelujah Bawipa Pathian sinah thangṭhatnak upatnak a hmasa cem ah phan ko seh. Hi bantuk caanṭha a ka ruahpiaktu kan upatmi kan senior pastor le pastor dang dang hna le Khrih fa upa hna nan cungah kai lawm tuk ti kha ka chim hmasa duh. Cu hnuah Pathian cu a nung, biak a tlakmi a si caah, thangṭhat a tlakmi a si caah Pathian bia dingin amah thangṭhat dingin hika hmun ah rami vialte hna Pathian nih Jesuh Khrih daihnak a thar tein nan sinah tlunter ko seh. Kei hi America hi voili voi nga ka phan cang. 2000 hlan ah voikhat ka phan, 2000 ah voikhat ka phan, 2004 ah voikhat ka phan, 2008 kha hmadung bik ka phak a si. Cu hlan ah cun Mirang nih an ka sawm i Mirang lakah ka rak um tawn. Tutan hi cu Laimi te nih an ka sawm i Lai ka miphun hawi lakah kai cawh, kai chok, khua ka sang. Phundang tein kai lawm. Cu pinah Tutan hi ka innchungnu nannih Indianapolis holh cun cun Sailopa cawnpiaknak nan ti maw? Ka palh sual maw? Amah cawnpiaknak le Indiana holh cun ka dawt. Rose Sui Hnem Par he tutan ah hin kan rak phan i America zong hi kan nu he kan phak caah ai dawh khun le a ṭha khun le a nuam khun in ka theih bak ko. Tutan kan rat hi nan dawt tukmi, nan ngaih tukmi, a zawn nan ruah tukmi Kawlram in asinain nan ṭih tukmi Kawlram in tutan hi a rami kan si. Ṭih awk zong cu a tlak bak ko. A hme cem in a lian cem tiang ahohmanh Kawlram a ummi cu ṭih lomi kan um lo. Hika hin ṭih a nung tuk nan van timi nak khin a chung i a ummi caah cun ṭih a nung taktak ko. Cuka cun a rami kan si. Mihrut lo nih cun ṭih dih. Voikhat cu khua pakhat ah inn a kaang ciammam le Aye, kan phaisa neihmi vialte kan sakmi kan innpi kangh can ti le a nu a ṭap, a pa a ṭap, a far le an ṭap le an inn kang can zawh le an ṭap thluahmah ko. An ṭapa tu cu an inn kang a zawh le ai nuam tuk le aye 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 kang law kang law kang law zahan zan ah ka seh tu hmaifa vialte puak u kang u. Zahan e seh tu hmaifa ka cai hna seh ti lai nuam tuk ne cu zape a bengh ko. Zeicah mah inn ka ngai nuam mi cu mihrut si. Kan ram ah mihrut dah lo cai nuam mi kan um ti lo. Thinphannak in kan khat. Cu lio caan ah cun a lam kip in nan van kan zuan hnawh i nan kan von bawmh i Cucaah cun kan i lawm tuk. Ram a hlummi nan nu, nan pa, nan u, nan nau, nan hawikom hna aiawh in tucaan ah hin kan hruaitu hna sinah siseh, nan zapi sinah hin ram hlum hna dihlak aiawh in kan i lawm tuk ti kha tucaan ah nan sinah ka van chim duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cuka ram cun a rami kan si caah nan biahal duhmi ka theih ko. Zeitindah kan ram cu a si lai? Nan thinlung ah hal nan duh tuk. Kan tai zau la maw? Tai zau la lo maw? Tai cu kan duh tuk cio cio bu ah hin kum khat ah cun kan tai cang ko lai timi le kum nga kan rau rih la timi hi kan i si dengmang cu tu hi. Kanmah le kanmah hi tai duh cio cio kan i rem huaha ti lo cu. Tutan zong ah hin zeidah kan lawh lai ti cu nan ka hal duh bakmi si ko. Kei zong nih chimh kan duh tukmi hna si. Kan chimh hna lai. Chim ding tampi zong ka nei. Asinain kan chimh teng tung hna zongah pakhat hmanh a hmaan lo men lai. Kan ram cu ti cun um lai, khati khan um lai, khati khan um lai te kan chimh teng tung hna lai nain kan von phak la le a hmaan lo viar men lai. Zeicahtiah cun keimah pastor cu chim loin politic lei ah expert ai timi pawl zong nih chunzan in cutin si lai khati khan si lai citin si te lai ti le an chim teng tung le pakhat hmanh an kheng rih lo. Cucaah cun kei te hna pastor Bible a relmi pa nih kan chimh hna ahcun kan palh khawh men. Cucaah cun kan chim fawn hna lai lo. Cucu nih a langhtermi cu zeithla si tiah cun Bawipa, Bawipa, Bawipa Pathian kut lawng lawng ah hin a ummi kan si. Hallelujah! Mirang hlasiamtu nih I don't know about tomorrow. Thaizing kong hi kei cu ka thei lo. I just live from day to day. Hi tipi hin ka va nung men ko. Nikhat hnu nikhat hi ka va nung thluahmah ko. Asinain I know thaizing a tlaitu pa khi ka kut a ka tlai a ka hruaitu pa si ti. Hallelujah! Kan hmailei kong kan theih lo lio zongah kan hmailei a tlaitu pa khi na kut in an tlaitu, na kut in an hruaitu pa si. Cucaah cun kan politic lei hruaitu hna siseh, kan ram hruaitu hna le kan pastor vialte hna le Khrihfa tampi nih thlacam awkah hihi kan thlacamnak siseh tiah ka duh tukmi Bible caang Exodus 33 a hme pahlei nganak khi tuzing caan ah nan sinah kai thim i chim ka duhmi cu a si. Kha Exodus a ngan 33 a hme pahlei nga. Bawipa kan sin i na kal ve lo dingah cun hika hmun hin kan chuahter hlah. Mino deuh pawl caah nan holh hei si fam cun kei cu ka thiam lo nain pai le pai lo in ka van rel ve ta lai. Then Moses said to him, If your presence does not go with us, do not send us up from here. Kan Bible relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan nawl ṭhan lai kan ram hruaitu hna, kan pastor le Khrihfa vialte nih kan thlacamnak siseh ti ka duh. Kan hmailei kong kan theih lo caah hi thlacam usih. Moses thlacamnak hi kan miphun thlacamnak siseh. Bawipa, kan sin i na kal ve ṭung lo ahcun hika hmun hin kan chuahter hlah, kan kal duh lo. Na kan kamhmi ram cu cawhnuk in a luangmi ram, na kan kamhmi ram cu khuaihliti in a luangmi ram a si ko nain Bawipa, your presence, nangmah umpinak, nangmah umpinak kan sin ah kal ve ṭung lo ahcun khuai hliti luannak ram zong kan kal duh lo. Cawhnuk luannak ram ṭha zong kan kal duh lo. Kan duh cemmi cu nangmah lo hin kan tlei lo. Nangmah lo hin kan kal duh lo. Nangmah lo hin kan miphun hna nih kan aunak si selaw Bawipa, nangmah lo cun ralzamnak ah kan zam duh lo. Bawipa, nangmah tel lo cun kan kal huam lo. Bawipa, nangmah tel lo cun a ṭha cemmi America ram zongah hin kan um ngam lo ti hin a thlacamnak si hram seh ti ka duh. Hallelujah! Amen! Na thlacamnak siseh, na thinlung in amen van ti hmanh. Bawipa, na kan hmuhsakmi le na kan kamhmi cu a ṭha tuk ko e. Asinain nangmah tel lo i kal cu kan ngamh bak lo. Patar pa pakhat nih chungkhar nuam kan rak timi kha kan fale nu le pa sin i an tlei lo lio kha rak si ko a ti. Dawr kal lai ah ka pa, dawr kal lai ah ka nu, restaurant i rawl lei ah lai ah ka nu, ka pa an ti i sianginn kal lai ah ka nu, ka pa. Fen lai an i hruk zong i ka nu kai dawh maw, ka pa ṭha maw, an ti lio te kha chungkhar nuam kan rak si lio cu si ko. An hong upa deuh le len an chuah lai ka pa nang cu rak um ko. Ka nu nang cu rak um ko cang. Ka nu le ka pa hi cu khet nan hni lo tu cang le inn ah rak um ko u. Kan fale hna an tlei tuk hnu hi cu chungkhar nuam kan si ti lo. Chungkhar rawk kan si cang tiah ti. A hmaan. Pathian ai lawmhnak cu Bawipa nangmah lo cun ka kal lai lo. Nangmah lo cun khua ka sa lai lo. Pathian nangmah lo cun ka tlei lo. Pathian lo i tlei lo hi Pathian kan cungah ai lawm tuk tawn. Cucaah cun Moses zong a tlei lo i Bawipa nangmah tel lo cun kan kal lai lo. Kan kal ter hlah, a chuah zong kan chuah ter hlah. A ti tikah Bawipa Pathian nih Moses na cungah hin kai lawm tuk. I am pleased upon your life. Na cungah hin kai lawm tuk ee. Cucaah cun na ka hal ning bantuk tein na sinah ka tlunter lai, na sinah ka kal lai. Pathian he ral kan zaam zongah a nuam ko. Pathian he khoika hmun kan kal paoh ah hin a nuam ko. Hihi kan miphun thlacamnak siseh ti kha tuchon caan ah chim ka duhmi cu a si. Zanzan ah khan Reverend Khamh Cung Nung biakinn ah phung ka chim i Rilipi sen ah Pathian velngeihnak ti ka chim. Tuchun caan ah nannih sin i chim ka duhmi cu Nal tivapi ah Pathian velngeihnak. Tuzan hi CCCC ah ka chim ṭhan lai i Jordan tiva ah Pathian velngeihnak ti ka chim lai. Kha ka chim duhmi Pathian velngeihnak ah ka lut colh lai. Israel mi hna cu kum 430 sal ah an taang. Kum 100 a si lo. Harnak kum thum kan tuarmi hmanh a sau. Kan tuarmi hmanh hi a sau tuk. Israel cu 430 an taang. Zaangfak ngai te an si ko. Biahaltu nih a hal duhmi cu hi hi si. Ziah Pathian nih promise land a kamhmi hna le ai thimmi hna kan umpi hna a timi an si ṭung. Zeicahdah kum 430 leng luang Pathian a chanh hna lo? Ruah awk a tlak. A phi pakhat te kan chimh dingmi hna cu sal sifahnak taktak kha an i thei lo. Egypt ram ah an i nuam khun ve. A hmasa le bang ahcun Joseph chan lio ahcun siangpahrang nih a ṭha tukmi ram Goshen a pek hna i an i nuam tuk sal an si an i thei lo. Bawipa nih hi hna hi sal an si hmanh man i theih lo a ti. Cucaah cun Joseph a thei bak lomi siangpahrang uktu a pek hna. An von rem hna i an har, an ṭap, an ai. Sinain an dihlak an si rih lo. Mi cheukhat lawng hrem an si, mi cheukhat cu tuchan holh cun dalan an si. Egypt pawl he an i kom. Egypt mirum pawl he an i kom. Anmah Israel lila kha sal ah an hrem hna le an tuk hna, an vuak hna, an thah hna. Israel Hebru miphun kha dalan an tam tuk caah anmah le mah an i hrem. Pathian nih aw an lung a fim lo hi teh a ti i hremnak fak taktak a van pek hna tikah cun an ṭap, an ai, an awlokchong. Cu ahcun Pathian an auh i Bawipa, Bawipa, an aw Pathian nih a theitu Pathian lawng kan biakmi a si lo. Kan hau aw a kan theihpiak i a von kan ṭum hnawhtu hi na biakmi le ka biakmi Pathian cu si. Hallelujah! Bawipa nih a von ṭum hnawh hna, a salpa Moses hman a duh. Mah cu ka cun Levi miphun nih Hebru nu a ṭhit i fa pawi. Israel mi hna saltang an um ruah khan Pathian mi an si lo a si lo. Pathian mi kan si ko bu in har tuar hi Pathian a kan senh ko. Har kan tuar ko lai. Ka pianthar bak cun ka rum hluahmah lai. Ka zaw ti lai lo, ka har la lo ti prosperity message hi Khrihfami lakah ṭih a nung ngaingaimi thawngṭha a si. Pathian an sinah um lo maw? Um ko. Pathian an sinah um ko bu bak ah khan harnak an tuar ko. An ṭap ko, an ai ko. Pathian nih umpi ko hna. Cucaah cun Pathian umpinak an sin a um caah an ṭuan re thei ko nain khat lei kap in Pathian nih thluachuahnak a pek hna. Hebru pa pawl kha an cak kho tuk. An cahnak cu thing le lungcawi a si lo, cahnak phun dang tein an cak. Cucaah cun an nupi le ka fa an pawi thluahmah ko. Mah hi kong hi cawnpiaknak ka nei le Adam kha a thisen group hi O a si ka ti. Halkha khuachung ṭuan capa nih kan siano chum zong hi a nal pah ko ee. Bible ah ai ṭial bak lomi Adam dah kaw mu O thisen a si a ti cu a ti. Ka theih ziar ko. Chun ah rawl kan ei le kan i din le zanlei ah ka cawnpiaknak ka peh. Adam thisen O a si ka ti khawhnak kha minung hi A nih fa neih tikah B si kho lo. B nih a neih tikah A si kho lo. Anih nih a neih tikah AB si kho lo. Asinain O thisen a neimi nih cun fa neih tikah AB zong si kho, B zong si kho, A zong si kho. Cucaah cun Adam kha O a rak si caah hika ṭhumi A nan um, B nan um, AB nan um, O nan um. Cucaah cun Adam bak kha ka hei tuak, ka hei tuak law a thisen kha O bak si ko ka ti. Ṭuan capa nih cun chun hnu a ngaih a ngaih le kan hong chuah bak ah thaizing cu tuante thawh a hau ti lo. Ziah an ti le kaa fiang tuk cang. Kai fiang tuk cang. Kan siano chum hi mu a rak men bak lo. Bible cu chim hlah. Bible pawngte ummi zong khi a thiam viar a ka ti. Adam thisen kha O a rak si. Israel pa pawl kha O an rak tam rua. An ṭhawng tuk O pawl nan um ahcun nan i thei pah ko lai cu. An ṭhawng deuh an nupi pawl le pawl kha fa an pawi thluahmah, an pawi thluahmah, an pawi thluahmah ko. An von neih ciammam hna cu mu ṭih a nung tuk cang. Aw, sal an si nain sal dawkaw siangpahrang nih a ṭih cu. Pathian umpimi hna cu sal rian an ṭuan zongah mi ropui nih an ṭih caan a chuak. Hallelujah! Siangpahrang nih a zoh hna le ṭih tuk hna. Hiti ning ngaite an kar ah hin cun nurse au hna le Hebrew miphun nih fa neih ahcun a tilte ai tel ahcun a hngawng nan reh lai nan thah la ti si. Sinain Pathian nih Hebrew nurse pawl sinah khan velngeihnak thinlung a pek hna. Ziah pa an nun ko ne an van ti tikah nurse pawl nih Hebrew nu pawl cu mu an ngan a dam tuk i mu fa an neih ah hin rianrang tuk in thah manh lo in an nei an ti. Sopum pawl le bang nih cun Hebrew nu pawl faneih cu arti tit bak in an tit an ti. Bible ah cun arti tit ti cu um lo mu. Arti tit bak in an tit le phelet an ti le fate chuak lengmang le thah man an si lo tiah lihrang an chim. Zeicah velngeihnak ruangah an thinlung ah Pathian nih velngeihnak chiami si. Moses a hung chuak i Moses kha hngawng re i a thi ve ding si. Zeicah? A sual ca maw? A si lo. A tuahmi ah a si lo, a tuah lomi ah a si lo. A sinak Hebrew a sinak kha thihpi lai. Nang zong na tuahmi ah si lo, na thawhlawm ah si lo, na thawh lo ruangah si lo, na thihpi dingmi hi Adam hrin na sinak kha na thihpi lai. Mah cucu si Salm caṭialtu nih 55 a hme panga ka nu nih sual in a ka pawi. Ka nu nih a ka hrin ah khan sual in a ka hrin. Zeicah ka nu pa cungah a sual cia ka rak si. A nu pa chungah sual a tuah lo ti cu biahmaan a si, biatak a si. Asinain a nu pa chungah sual a tuah lo caah misual a si lo ti cu lih a si fawn. Cucaah cun kha kan sinak kha Moses zong nih a thihpi dingmi a si. Nihin ah na sinak cu zei bantuk na si zongah Lai na sinak hi na thleng kho lo. Kei zong Lai Chin ka sinak hi ka thlen khawhmi si lo. Kan sinak a si. Nai dawh lo tukmi zong na thleng kho lo. Ai dawh lomi nan um hnga me maw America cun. Nai dawh tukmi zong an i thleng kho ti lo. Cucaah cun Jeremiah a khan profet nih hitin ti Ethiopian midum pa nih khin a vun a thleng kho hnga maw? Thleng kho hlah. Zeicah? A sinak a si. Fashion lei ah a min a thang tukmi, hlasak ah a min thang tukmi Michael Jackson nan theih. Ai thleng. Amah kha a konglam nan theih ko lai nain hla a sak i saw a tuah paoh khan a kutdong hi bendaih te an ai ṭem. Plaster in ai ṭem asilole kut hruk ai hruk tawn. Nan ruah bal lo cun va zoh hmanh u. Pum di ah hin mu. Sau tuk cu va zoh hlah u ka pa ka zoh tlak lo cu. Kut hruk te hai hruk tawn. Zeicah tiah cun vunrang zawtnak a nei. Amah kha a dum a khuat tuk le ran a duh tuk caah si lo vunrang zawtnak a nei i a kut ah hin hma an um. Cucu zapi lak i lang lo ding in ai tuam tawn i kut hruk he hla sa tawn a lam tawn. A vun cu doctor hna bawmhnak in ai thleng le a rang ko nain a thihnak kha vun zawtnak le drug he a thi. Ai thleng kho maw? Na sinak Laimi na sinak in ai thleng kho lo. Pathian nih sinak an pekmi si cang. Adam ah kan sinak kha kanmah te thlen khawhmi si lo. Cucaah cun kan nu nih sual in a ka pawi cang. Sual in hrin ka si. Ka nupa chungah sual ka tuah lo nain misual ka rak si cang ti cu biahmaan a si. Thlakuan hnu ah sual tuah dingin ka nu nih a ka hrin. Biatak a si fawn. Jeremiah ṭhiamṭhiam nih khan Cakei te nih hin teh a ṭial ai thleng kho hnga maw a ti. Cakei te cu Lailei ram a vai balmi nih cun nan hmuh pah el ko la ṭih cu a nung. A cak tuk i hika hin Saya Peng Thang pa nih hin kei cu keite ka si a ti. Nambar pariat ka si a hei ti pah. A cak tukmi si. Keite nih cun amah nakin a body a lian deuhmi let hra a put khawh. Khi pa te khi, cakei te khi, ai uah tuk le ai zumh tuk ah hin sa a sehmi hi vawlei ah ei lo. Thingpar ah ai kaipi le thingpar bak ah ei mi pa te si khi. Khi khi te a ṭial ai thleng kho hnga maw? Thleng kho bak la lo. Zeitluk i a ca i a let hra ai phurh khawh zongah a ṭial a thleng kho lo. A sinak ca Pathian nih pekmi si. Nang zong hi khoika na um zongah Laimi na sinak nai thleng kho lo. Adam ah kan sinak hi sual in pawi i sual i hrin kan simi hi kan tuah caah si lo, kan tuah lo caah si lo, kan ṭhat ruangah si lo, kan i thimmi si lo. Adam ah kan tluknak sinak a si. Cucu Pathian velngenak lo nih cun a damh kho ti lo. A damh kho ti lo. Moses zong kha cu a sinak cu a thihpi cang lai. Thihpi dingmi si. A zei? A duh thimnak maw? A ṭhatnak tuahmi maw? A sual tuahmi maw? Si hlah. Hebru a sinak kha a thihpi cang lai. Sinain a nu nih a zoh i aw hi ka fapa te hi zumhnak in bawmte a siam a siam i Nal tivapi ah hei thlah. Moses nih a tuah maw? Tuah lo. Bawmte ai cawk maw? Cawk lo. Bawmte Moses nih a sir maw? Sir lo. Aho nih tuahpiaktu a nu a nei. Nang zong hi Pathian ah zungzal nunnak na neih khawhnak ding caah nangmah i nai tuahmi, nangmah i nai zuamnak kha san a tlai lo. Keite a cah tuk zongah a ṭial ai thlen khawh lo bantuk khan nangmah tuahmi hin zungzal nunnak hmu dingin nai thleng kho lo. Cucaah cun a nu tuahpiakmi bawmte Moses kha a him. Khoika dang ah himnak a nei lo. Cute cu Nal tivapi nih a van fenh i Pharaoh siangpahrang fanu le a hawi le tikholhnak an hon ah an hmuh. Va char u a ti hna an von char i an von keu cu ngakchia pa te a si a ṭap. Pharaoh fanu thinlung ah velngeihnak a um. Hebru a si kha a theih lo a si lo. A thei tuk. A theih ko buin hihi a zaang a fak, a khuaruah tam. Cucaah cun ka lak piak u a ti le adopted fa ah ai cawm. Pa Pathian fa Khrihfa kan sinak hi adopted kan sinak hi Jesuh Khrih in Pa Pathian nih a kan cawmmi a kan lakmi lawnglawng kan si. Moses nih maw siangpahrang fanu hong ka ngaithiam ko thla cam lo. A hal caah a ngaihthiam zong si lo. A hal caah a si lo ahcun Moses nih thil ṭha a tuah caah a si lo, zeihmanh a tuah kho lo. Sinain Pharaoh fanu thinlung ah velngeihnak le zaangfahnak a ummi in a thi ding Hebru fa cu thi loin siangpahrang innpi a phan. Nang zong hi Pathian velngeihnak in siangpahrang, van le vawlei siangpahrang, fanu, fapa na sinak hi ka tuahmi si na ti ahcun na tlau cang. Khrihfa upa ka si ruangah na ti ahcun na tlau bak. Evangelist ka si ruangah tlau bak. Zungzal nunnak kan comi hi kan tlin lo buin Pathian velngeihnak nih adopted fa a kan siam caah a si. America ram nih adopted an tuahmi hna nan zapi te hi Laitlang nan um lio ah Sopum ah kan senior pastor hna hi tlangkhua ah a min thang tuk le ṭhawn tuk caah America nih adopted an tuahmi si lo. Kan ram a har. Kan nu kan pa an ṭhalo. Kan ram sifah ruangah America cozah pi nih vel an kan ngeihnak in America mi nan si hi si ko. Fiang tuk ko lo maw? Nan sinak si cu te. Khoika e? Vanzang ka um lio thirphur thingphur ka ṭhawn tuk ca America nan ka lak. Ha? Si ko hnga maw? Parathlei a buan phurh ka thlong tuk le cucu America cozah nih an veng ka laknak chan si hnga maw? Si hlah na tuahmi um lo. Kan ram, kan nu kan pa chiat tuk ruangah America cozah nih aw zaangfah kan si. America nih velngeihnak in adopted an kan tuahmi te hi kan si ko. Fiang ko lo maw? Pathian sin na kal zongah hin nangmah nai hmaisat paoh ahcun na tlau bak ko la. Velngeihnak na thei lai lo. Kha a fian deuhnak hnga Bawi Jesuh Khrih vailamtah an tahnak khan misual pahnih kehlei le vorhlei ah an um ve. A lai i Jesuh Khrih khan zaw an hmuh veve. An chawnh veve. Pakhat nih ai thok le midamtu a si tirtu a si zong a theih. Kha damtirtu na si ngai tak ahcun nangmah le nangmah van i damter law kannih zong hi kan damter ve me. Bawi Jesuh Khrih nih a hoi in a zoh bak lo. Khatlei pa nih ai thok le, Ehe, Pathian pi hmanh na ṭih lo maw? Atu hi kannih pathum hi vawleicung phung in Pilat biaceihnak tangah kan pathum tein hmun khat ah kan um. Asinain a taktak ahcun nang cu na sual man ah na thi. Kei hi ka sual man ah ka thi. Anih cu sualnak a nei lomi pa a si. Bawipa, na ram na phak tikah hong ka philh hlah aw. Bawi Jesuh Khrih a thi cuahmah mi Hlingluchin le fei an chunhmi nih khan har ngai tein a van i her i a zoh. Biangai te kan chimh. Tuchun ah Paradis ah keimah he na um ve lai. Hallelujah. Mah khakha Jesuh Khrih nih hin a ṭhatnak ka uar tukmi cu khapa kha a si ahcun Lai pa zeizat thlan na nawn a tuan biahlun Jesuh nih a hal ti lo. Ahote thil thlan a fir zeizat a tuan biahlun vialte kha Jesuh nih a hal ti lo. Nang zong hi a velngeihnak in na lu bak ah Jesuh nih na tuan biahlun an hal ti lo. A zapi tein nga ngaihthiam ko. Hallelujah! Cucu nai lawmhpi lo ahcun Khrihfa deu bak na si la. Velngeihnak a pem lomi hi mi kalsual an si. Velngeihnak a pem lomi hi Khrihfa mitcaw kebai an si. Zeidah an i dannak? Zeidah an i dannak? Khat lei pa cu a chawnh ve zaangfah a hal ko nain ka sual ti ai thei lo. Vorhlei pa nih cun ka sual zeihmanh i put ding ka nei lo. A vel ngeihnak lawng in ti a theih caah Bawipa na ram na phak tikah hong ka philh hlah aw. Pakhat hell ah kal, pakhat vanram ah kal. Khrihfa tampi zong hi velngeihnak a lung a pemmi hi vanram an kal lai. A pem lo hi kum 70 Khrihfa an si la le an thi la le hell an kal te la. Voikhat cu siangpahrang pakhat thonginn ah va kal. Thongtla pawl kha va hal duahmah hna. Nang ziah thong na tlak a ti le aw siangpahrang pa ka sual lo nain ka upa nih thong ah ka thlak. Nang teh ka sual lo nain ka pu nih thong ah ka thlak. Nang teh a hal hna le a sual lomi lawngte thong an tla. A donghnak ah pakhat pa van hal le ziah nang teh thong na tlak ti le Bawipa kei cu ka sual tuk. Siangpahrang le kan upadi le kan cozah hi vel ngei hna hlah seh cu an ka tlaih bak ah thah colh ding ka si ti. An vel ngeihnak ruangah tu tiang thonginn chungah ka nung lehlam a ti. Siangpahrang nih a congtu pawl kha a auh hna le Hei, hika hin hi miding lawngte sualnak nei lo lawngte a khat in thong an tla le misual pa pakhat ai tel ve le miding lak i misual um cu ṭha lo chuah u ti thong bak in a chuak huar ko mi cu. Na dinnak, na felnak, na ṭhatnak nai put bak ahcun Satan thong na tla peng ko lai. Kei cu misual ka si na van ti bak ah khan Jesuh nih an chuah te lai. Hallelujah. Kha misual pahnih kong. Unau pahnih kong kan chim rih hna lai. Unau pahnih a pa inn ah an hong lut veve. Pakhat cu a inn chung ah lut. Pakhat pa tu cu a pa inn ah lut kho lo. Zeicah? Kan senior pastor bantuk an i lianh tuk ca maw? Si hlah. A innka kha kau tuk ko nain an von i putmi thinlung kha ai lo lo. Ngakchia pa te nih cun ka pa van le vanmi le nangmah hmaiah misual ka si. Na fapa ti awk zong kai tlak ti lo. Sal pakhat bantuk in hong ka cohlang ko, na vel ngeihnak in. Amah ai bochan ti lo, a thil ṭha tuahmi ai bochan ti lo. A pa velngeihnak kha ai bochan le a pa sinah a hong lut. A pa nih tuthau, cawthau a thahpiak le inn chungah lawmhlamnak he an welcome. An lam tuk ding kha mu. A upa hauka hong tlungmi nih khan dok aw khuang tum thawng an theih cu si selaw a si kho ka ti. Bible ca kha rel u an lam thawng a theih a ti cu. Zeiti lam khin dah kan lam hnga mu a mak tuk la hi an lam dan hi. Hauka an dawh lam thawng ai theih cu khuang tum si lo cu. Kha pakhat cu a pa inn ah lut pakhat cu zeitin a rat ve ka pa hi kum hi zat zat he kan cawm na rian ka ṭuan na bia ngai loin ka um bak lo ka van tlawmpal te nan fian ah ka van chim la mu ka pa ka sual tuk ti si ti lo na sual tuk Ka naupa tawzuar sinah hi cancan na neihmi vialte hlotu hong tlung le cawthau na thahpiak. Kei vial cu kum hi le can kan cawm, ka ṭuan, ka tuah. Na hawile he vai lawm ve u tiah meheh hmete zong na ka pe lo. Sopum pastor nih cun meheh kekiak zong na ka pe lo a ti ti. Kekiak ti cu ai tel lo. Sinain a van uar tuk le meheh kekiak zong na ka pe lo. Ka pa na sual tak si ti. Aw pakhat pa cu chung a lut. Pakhat cu a chung a lut kho lo. Inn leng ah a tang. Zei ruangah? Velngeihnak ai putmi kha, ai bochanmi kha lut. Amah tuahmi, amah timi ai bochanmi kha a lut lo. Tang daih. Khoika thla kha pa kha upa deuh pa kha um hnga? Theitu nan um maw? Nan nih cu Bible thiam le mi ropui nan um la. Fa upa deuh a tannak a theitu nan um maw? Thil khuaruahhar a thei tawnmi pakhat a um kan Khrihfabu ah. Cucu Dongva khuami Bishop Lawm Bik si. A thei hnga maw tiah ka hal. Bishop Lawm Bik thil theih ning kan chimh ta hna lai mu. Conference ah Conference kan tuah le tinṭan kan tuah le zan ah an i din. Pastor vialte kha pum a pum a pum hna le bia kan hal hna lai ti. Hong kan hal. Nan theih ahcun, nan theih lo ahcun an i kam. A van halmi hna cu ar zan ah an ih ah khin zeicah thlah kekhat lawng in an dir ti. Ar khi nan hmu bal maw? Laitlang ar kha van ruat u, America ar cu ka thei lo mu. Laitlang ar cu ka zoh tawn hna le zan a li ah khan an mit an i chinh le an ke pakhat le an cawi le ti ti nan cucu a hal ko hna me cu. A cheu nih cun ah vorhlei ke kha a tha di tuk le a zeng le sila an ti. Cutin sila kha ti kan sila an ti le si maw sia bik an ti le si lo ti. A si le van chim ve ne zei thla si an ti le aw ka dua le ke khat ta le dir lo ah tlu ne la lo hme maw ai ti. Khuaruah har huam sam chau mau pi holh mi ka si cu. Kan hal rih hna la nan cawi la ai ti. Van kan hal rih an ti. Ziah ar khong a khuan ah khin a mit ai chinh tiah hal hna. A cheu nih khan a ṭang tuk le si ko la an ti. Cu ruangah si la an ti le si lo ti viar hna. Zei ruangah sia bik van chim ne an ti le zoh hau lo nai bai hat tuk cang caah si hei ti cu. Ar khuan hna ai bai hat tuk le ti le a mit ai chit mai ti. Ah kan bishop bik khi cu thil hi a pawngkam tete tuak i chim hmang le fapa upa pa umnak kha thei hnga maw ka ti le ka hon lai ah khan ka hal. Bishop bik fa upa pa umnak kha na thei maw khoi ka thla um hnga tu hi ka ti le eh bishop kha pa kha maw a ti le aw ka ti le van i ruat tung mang le ka thei ve lo ti. Fapa upa pa umnak kha tu tiang kan thei lo cu. Fa ngakchia tu cu inn chungah lut. Zeicah? A pa velngeihnak dah lo cu bochanmi a nei lo. Catialtu pakhat keimah bantuk i velngeihnak kong a chim lengmang mi pa hi a um le a cauk kha Ultra Call timi a ṭial. Relmi zong nan um ko la. Voikhat cu pakhat pa a thi ti. A thi le van ah va kai ti. Vancung innka cu Peter nih a rak congh ti cu. Kha vancung luh cu ka duh tuk ve hong ka ngaithiam ko. Peter ka luhter ve ko a ti le Peter nih kha a si ahcun vawlei cung na nun lio ah thil ṭha na tuahmi van chim law mak zakhat na hmuh bak ahcun na lut la ti. He ka van chim ve la tampi ka tuah ve ko he ti. A von chim hmasa cemmi cu vawlei i ka rak nun chung vialte khan nupi pakhat te lawng ka nei. Cu nu te lawng cu ka zohkhenh. Cucaah cun nu dang duh lo, nu ram lo, nupi pakhat te lawng neimi ka si, a ti le. Peter nih mak khat a ti. Kha pa kha nupi pathum hna rak nei selaw amah ka karh deuh hnga ma ka thei lo. Mak khat a ti. A bei a dong tuk. Van chim rih, mak 90 le mak kua na duh rih a ti. A van i ruat le zei hme kai chim ne hnga ti le. Aw, ka nun lio ah khan Khrihfa ka sinak ah bu voi khat hmanh kai ṭhial bal lo a ti. Mak khat a ti ṭhan. Kha pa kha a bu tal rak i ṭhial lengmang selaw mak thum hna hmu deuh hnga maw ka thei lo. Kan khua nu nih cun eh kei cu ka bu ṭhial a tam tuk la ka el a ṭhol viar cang hei ti cu. Bu ṭhial tam tuk ka el ṭhol viar cu ka ruah. Ka el zong hei ṭhol viar cang. Kan khua pa cung pa nih cun Kei cu ka buthial he tam cang le buthial lei ah kap ah hin cun graduate bak ka si ve cang. Kha pa tu kha cu bu voi khat hmanh kai thial bal lo ti le mak khat na ti. Kha chim ne ri ca lu na duh lo maw an ti le ai ruat le buthial lo le nupi pakhat te lawng neih zong in cu mak hnih lawng hmuh cu a ti le a ngaih a chia tuk le zei hme kai chim la ti la ṭap ziah na ṭah van chim ne rih hme an ti le aw Pathian velngeihnak dah ti lo hi cu zeihme ka chim ti hnga. A ṭha ṭha ka tuahmi zong kai chim la mak hnih lawng ka hmu. A ṭap tun man le Peter nih aw atu na chimmi velngeihnak na timi ruangah khan 90 le mak riat kan chap a ti le vancung pennak a lut ti si. Velngeihnak lo hin cun nangmah keimah kan tuahmi hin Pathian pennak ah zeiti hmanh in kan lut kho bal lai lo. Kha ka caan a dih pah cang le chim ding kan duh rih mi hna nih nain cu vial cun si ko ne rih seh law mu. Jakob le Esau unau hna kong zong kha ruat lo. Pathian nih a thim hna lio ah khan aiawh a neitu Jakob a pa hmai ai lawm. Zei aiawh? Sakhi amah te a pel i sakhi sa amah te a chum i a pa hmai ah a rami Esau a ṭap. Sakhi amah te na pel kho lo i a nu nih sakhi aiawh ah tuu a thahpiak i a chumhpiakmi sakhi sa aiawh ah tusa a van i putmi a pa hmai ah thluachuahnak a dong. Nangmah nai put paoh ahcun na tlau lai. Pathian velngeihnak na lung a pemi nai put paoh ahcun Pathian nih an cohlan lai. Kan zapi ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.